Horas amanginang pajupang hitamu se di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin bui pamoraho kita mangurupi hita di jamita nanayang si paradiota tu partangyangan songoni nang tu parmingguon si ganuk minggu. Di video on nang patolhason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui pamoraho kita ima taringot tu jamita di partangyangan jala turpuk disi ima nagabe epistel di hari Minggu di tanggal 26 April 2026 jamita di pertangyangan manang epistel di minggui ima sian sada kronika bindu 10 ayat 20 lu sahat rodi ayat 30 Amanginang duktakas hujahami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu hujahami di son adok sada pandohan manang statement, manang pernyataan yang luar biasa na perlu si parrohahonota songon unok ni turpuhon manang makakam saluhut hatorangan di turpuhon ima di ayat 30 sada na mandok ikon marlas ni rohama atong akalangit jala marolopolop tanoon jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akka perbigu Jahobado Raja. Jadi sada statement na balga, sada panindangion na balga, pandohan na balga, ima Jahobado Raja. Lam luar biasa, manang lam balga, manang lam gudang pakorhon ni padohanon, ala napasahato padohanon ima sahalak raja. Sahalak raja namananda huaso ni debata jala na makamauliatehon huaso na sahat tuibana gabe dang dihaginjakon disombongkan tetapi justru apa yang ada padanya kemudian menjadi satu pujian untuk mengakui kedaulatan raja di atas segala raja. Sada panindangion na arga sian sahalak raja ima si Daud tukpe sada raja na balgaibana. Nalai di konteks ni na dibuan na sida ima poti parpadana ni tu inganan naung dipature ni si Daud di si dihatindakon ibana tukpe raja ibana balgahara jaunna godang hamoraunna godang lotong lang hamaulon na diadopi ibana alai di atas ni saluhut adong do raja di atas segala raja ima Jahobado Raja. Jalapan dohani dang didok rupani Jahobado Raja ni Israel. Alai Jahobado Raja napa tuduhon sada pandohan sada sinyal tu saluhut na torop manang tu portibion Jahobado Raja universal. Raja segala bangsa, raja segala raja, raja di atas ni saluhut raja. Namar huaso situtu. Jadi molodung takas taida rupani bagas ni pandohanon Jahobado Raja sada panindangion sian nasangap. Tus sahalak manang oknum yang jauh lebih mulia nau sangap do bisian ibana. Berarti marsiajar mahita sian si Daud na parjulu ima panandayon ia nasa na adong di ibana ima marharorohat sian debata nasa na adong di bangsa Israel ima marharorohat sian debata na mano palangit dohot tano atong diajar honima tuhita tahu diri dalam masyarakat sekarang ini ataupun di zaman ini sedikit saja diberi kuasa, cenderung sudah lupa diri, bahkan menyombongkan. Apalagi diberi kuasa
yang banyak ataupun yang sungguh luar biasa, ataupun mungkin menjadi pemimpin-pemimpin yang memiliki kuasa terhadap banyak orang, mungkin saja akan dengan cepat lupa diri, tidak menyadari bahwa itu ataupun jabatan yang ia miliki itu hanyalah karena kemurahan Allah, ataupun di istilah lain hanyalah sebuah titipan. Jadi sebenarnya bila diberi kuasa harus menyadari bahwa ada yang memberi di mana aku patut bersyukur kepadanya, bukan sebaliknya menyombongkan diri atas apa yang telah diberikannya. Kesadaran songoni perlu di aka namanio puaso. Taparohama so songo dia dupe balgani huasona sipata tabereng di kenyataan hidup ngelubi hira imana noma napuna ordong-ordong atas saluhut. Lupai bana godang dupe huaso di atas ni bana di portibion. Songoni apalagi ma dibandingkan tu huaso ni debata nama nopa portibion tangadong huaso irupani anggo secara hagogoon. Lai di luas debata marhuaso manang memimpin manguluhon serep manian rohana. Jala bain puji-pujian ma sudi pangulaon na tu debata. Ido uidaham na perculu na paduahon pandohani muse pa buahot tu hita debatado nama ano palangit do tano alani tamado saluhut na mamuji debata jala na bernihuk muse ido olo polopta jala ido si puji honota si hatindak honota si pasahatotta dingolu sigano pari ima puji-pujian tu debata ala ibana raja ni atas saluhut ibana raja parholong roha nama narihon na ni rajaan na. Ibana raja na burju, raja na manopa portibion. Imana patut taendehon, tunggodak pe raja-raja di portibion. Na soma kabiari ibana, ngalai ingotota di atas segala sesuatu. Ada yang lebih tinggi dan ia adalah raja atas segalanya. Di mana alam semesta dan di mana semua patut memuji memuliakan dia. Ima huidahami rupani diturpuk tahun naing dohononna marsiajar sian pamujion ni Raja Daud. Sada statement na balga sian sahalak Raja Mandok di ayat 30 sadai namat say luar biasa ima Jehovah do Raja. Atong buanot tama di jamita pertangyangan molo Jehovah do Raja hodo rajaku. Ho mana mangatur hon nguluku pujioku ma guarmu. Alai jot do panindangyon sian setabi pamangat tamandok debatah do raja. Alai jot do hita naing gabi raja. Hita na naing manut Tuhon. Tahatidakot Jehovah do raja. Alai jot do hita patujolohon gogota. Patujolohon huasota parbinotoata. Siala jot do hita dang mancalo pangurupion sian ibana. Atong di pertangyanganon naing sosoan nama hita. Ikon pujiota do Jehovah alai ibana raja. Raja namarnida jala memparrohahon saluhut narikot di hita. Jala raja nong marsuru anakna Tuhan Yesus Kristus asa malua hita. Pada akhirnya bila kita menyadari bahwa hidup hanyalah karena kebaikan Tuhan dan segala sesuatu yang ada pada kita hanyalah titipan dan anugerah kemurahan Tuhan saja, maka patutlah kita senantiasa bersyukur, dan bersyukur selalu sebab kasih karunia-Nya yang telah dinyatakannya begitu luar biasa di dalam hidup kita. Bahkan keselamatan telah diberikannya dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Ima huidahami amang nang agiat boy mangurupi hita arahonot tama ruas ni huriata asa memuji pasangapod debata ala ibana raja tang raja perhuaso na daw huasona marang na daw ingananna alay jonok do ibana sejauh doa doi dok rupani molo martangiak kita raja na tumangihon jalan nama parrohahon saluhut na perlu dihita alan ima
tamama pujiota pasangapota guarna sahat roli saleling nilelengna. Pinuji madebata Jahobado Raja. Di atas ni sudi Raja. Unak kamu mabiar, unak kita mabiar, adong do rajata naungkogu sian saluhut.